Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uyaphila umhlengi wethu. Our Redeemer lives. Uyaphila umhlengi wethu. Our Redeemer is alive. The tomb is empty. Lithuna ke alinamuntu. The tomb is empty. Lithuna alinamuntu. The reason why it is empty Sizatfu ke sekuthi kubete because he has bethune. risen up. Ngilokuthi sewuvukile. He is alive, Uyaphila. Alive forevermore. Uyaphila kuze kube Alive phakade. to address our issues. Uyaphila kuze anake tonke Alive for you and tinkinga I. tetfu. Uphilela wena nami. He is alive. Uyaphila. You must have hope Ufuna ke ube nelithemba. and not be afraid Ungesabi because he is alive. ngoba uyaphila. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I want the praise team just to wait with me just a little bit Cela ipraise team imeke kanye nami. Because there is a song that we sang. Ngoba kunengoma ke lesiyihlabele. This song is in my heart, has been in my heart the whole Easter convention. Isenhlitweni yami ke beyisolo isenhlitweni yami lama Easter onke. Jabulani sesingabantwana. It's be glad we are now called children of I the just Most want to pick a few things in the song. Funa kuthatha nje tinshwana. I know they sang it, Ngiyati ke ukuthi sebayihlabelele. But they left it halfway, Bayithathe ke bayishiya nje ekhaya. Somewhere. Khona la bayishiye khona. But there are things I just want us to take note of Netintfo ke lengifuna sitinake from this song. Kuleli luculo. Jabulani sesiyini. Be glad. We Why need to must you- rejoice. Kufuna ke sijabule. His death, his resurrection assured us Kuvuka kwakhe ke kwasi kwesenda sakholwa that we will be ukuthi children of siyawukuba God. bantfwana baNkulunkulu. John writes and say, Uyabhala ke John. To all who believed, Uthi kubo bonke ke he labakholwako gave them the right wabaniketa ke to ilungelo be called ukuthi babitwe children of God. bathi bantfwana Oh, what a baNkulunkulu. privilege. Musa longaka. No longer are you saying God, but you are saying Father. Awusasho nje kuthi uNkulunkulu uthi ngibabe. You need to make it personal. Wendele kube kwakho My Father, babe wami, my Father. Babe wami. Lo mhlabeleli ke bazalwane uthi asijabule sesingebantwana. This song calls Bantwana us to benkosi. rejoice because now we are called children. Sesinofakazi. Now we Siyalubonga loluthando are lolungaka. Grateful for this wonderful love. Umsinzisi sesinjani We have been sesiyamati. Given a savior and we know him. The next verse. Is that the next verse? Yes. Masiye kuphi? It says let's move Because forward. siyini Why must we move forward? Sibantwana. We are children. I said I want to pick a few things, so asambeni kanye kanye bazalwane. Let's go together. Let's go forward because sesibantwana. Asiyeni phambili ngoba sibantwana. Siyembili kuphi? Which is this forward we are going to? Because not long, soon Ngoba and very kungakabi soon, kudze, masinya masinyane. Soon and very soon, Masinyane we shall meet him. Siyawuhlangana naye. The question, are we ready? Umbuzo ke uthi silungele na? Am I ready Ngilungele yini mine? To go forward and meet him? Ngilungele yini kuya Lapha kasiholwa ngihlangana na i-alliance niyabona. Eh? Asiholwa i-alliance la. Asiholwa This is not nangumfundisi Babane la. Alliance, not even the pastor himself is leading us here. But siholwa ngumoya ongcwele. We are led by the Holy Spirit himself. God the Spirit is leading us. uNkulunkulu moya Why longcwele. is he leading us? Usiholela He knows the way. ngoba uyayati yena indlela. The Bible says no one knows the mind of a person except his spirit. Lithi ke livi kude lo wati ingcondvo yemuntu ngaphandle No kwamoya one wakhe. Knows the secrets of God except his spirit. Kude lo wati timfihlakalo So when we taNkulunkulu follow ngaphandle him- kwamoya. Masimlandzela ke yena We are assured sicinisekisile that we will reach him. Ukuthi siyawukumtfola siyawuhlangana naye Sizonqoba ngayo Kristu, and we will be victorious inkosi yethu, through Christ our the Lord. Risen King. Lona lovukile. Nguye uKristu. He is Christ himself. Wenteni Kristu? What did he do? I want to speak to you. Ngiyafuna ke ukukhuluma nawe. Wenteni Kristu? What did Christ do? Unqobe kufa. He conquered death. Akunendzaba ukuthi yini lefile empilweni yakho. Doesn't matter what is dead Wenteni in your Kristu? life, but Christ has conquered. Nqobile lokufa. He conquered death. It doesn't matter what it is. Akunendzaba ke ukuthi kuyini. It does not matter what is broken in your life. Akunendzaba nekuthi mhlambe yini leyonakele empilweni yakho. Hey, itolo sifundzile la. Kuze the transformer. Yesterday we were taught safundziswa ke The transformer can mend it. Uthi umguculi The wenta. transformer can bring it back Uthi umguculi into angakubisela. alignment. Akulethe kube sendleleni, kube semgceni. Usekelo mhlabeleli lapha nguye Kristu. And the song says it's Christ Lolonqobe himself ini who lokufa. conquered death. Na umusho nangu lamkhathisini. There is also a stanza in the middle. I want to encourage you, child of God. Ngicela ke ukukukhuthata Because the Bible says ngoba lithi livi the lenkosi devil has got no power uthi Sathana akanawo emandla over you. etikwakho. The devil does have power, Unawo kepha yena ke but Sathana not emandla. over you. Kuthi nje ude emandla etikwakho. But the thing is, Indzaba ke ithi he is so loud to scare you uthi uyamemeta kakhulu amemetele nje ukukutfusa. That you forget that you've got something more powerful. Bese uyakhohlwa kuthi wena unentfo lengetulu. Nangulomusho la. Here is the stanza here. Uthi nalona umnini kufa. It even says even this one who thinks he owns the death. So wente njani Jesu? What has the Lord done? The Bible says Lithi ke livi. he took the keys Wathatha ke leti of life temphilo and death. neku They are with him. tekuphila nekufa tikuye. Letihluthulelo. Hallelujah. Tikubani bazalwane? The keys are with the Lord. Tikubani bazalwane? Uyabona na umnini kufa lokugula. Do you see the Uyambona owner loyo? of death who is sickness? Lolo so uthitshele wena ukuthi ayisengiphila ngako The lo. one you now believe, this one is a part of me. Uyathi lo mnini kufa lo nto utakuhlebela ini? He'll come and whisper something to you. Utakuhlebela athi ke namkhulu He'll whisper that even your grandfather, na auntie your aunt as well, nabani bani even someone in your lo la family, mndenini within your family, bekagula ngalokhu. they had the same sickness. Vele lokhu Indeed, this sickness, thine la khaya as a family, sigula ngalokhu. this is our problem as a family. A life from the pit of hell. Impilo ke lebuya lapha A kahele. life from the pit of hell. Impilo ke lebuya kahele. Because he will whisper to you Ngoba utakuhlebela. so that you can embrace it. Kuze Ngiyabona. kuthi wena bese uyakugugumatha. And once you embrace it, you'll Wase tolerate it. wakugugumatha utabese sowuyakubeketelela. We are not supposed to tolerate sickness, Bazalwane. Akufanele sibeketelele We are not supposed to tolerate sickness. Singakubeketeleli ke. We are supposed to fight. Kufuna silwe na. Come on, say fight. Thani We are yilwa. supposed to fight it. Kufanele silwe. It doesn't na. matter what it is resisting, but when I went and Akunendzaba ke ukuthi You kuyaqhubeka. fight What until do you death continue to comes. Ulwa. Ulwa kuze kufike kufa. You don't give up. Ungayekeleli. Don't give in. Ungayekeleli. Don't surrender. Ungayekeleli. Don't own it. Ungabe usuyakuvumela It's not your ukuthi label. kwakho. Akusiko into It's not what lobitwa Christ ngayo. died for. Akusiko lokhu lakufela Lo Kristu mhlabeleli lokhu. uthi nalo mnini kufa wamehlula Jesu. And then the song says Bese he uchubeka conquered uthi ke, even the owner naku of lesikhuluma death. ngako namuhla. What we are talking about today. Wavuka And then he rose. Ethuneni. He rose from the dead. Lapha ke uyabona ukuthi lapha sele sikhuluma nje ngalokho kwenteka but sokunana hallelujah. We're all speaking Because about we what need to happened, pause and then we say celebrate. hallelujah ngoba kufuna sime We bese need to pause siyadvumisa. and celebrate. Sime bese siyadvumisa. You are not hearing me. Aningiva ke We kahle. need to pause and Asesime, acknowledge sithulise, bese siyanaka that siyavuma. what that which was scaring me Uthi naku lebe kungesabisa has no longer got power over me. akusenawo emandla etikwami. So we celebrate. Ngakho ke siyadvumisa. He is risen. Sidvumisa kuthi uvukile. Our song, one song, one chorus Ingoma ke yethu. is hallelujah Iculo to him. lethu lesilihlabelako lithi hallelujah. The last line lapha. Lapha ke ekugcineni. Lele ngifuna angathi usungalifaka kanjani lapha enhlitiyweni I yakho. don't know how I can impress this in your heart. Uthi imivalo And he says, yonke all the doors were broken. Yokes. All the yokes, hallelujah, were Yonke broken. imivalo wenta njani All the Jesu? yokes were broken. The heavy thing on you wenta njani Naku lokhu Jesu? kusinzako uNkulunkulu wakwenda njani Jesu? You and I Wena ke nami are not supposed to be heavy laden. Akameli kube Because Jesus siyasindwa. wente njani? Ngoba what has God done? When I was reflecting on this, it was like Ngisakubuka ke lokhu every ngicabanga wall ngakho. around Kufana you, nengathi it was konke broken lokhu down. Everything that was limiting you, Yonke it was being yonke broken down. seyivele Everything that was there, seyephuliwe. standing before you, Noma yini beyimile does phambi not kwakho, matter. Noma ngabe kuyini. It does not matter the material of the wall. Akunendzaba ukuthi lakhiwe ngani ke lelibonza. He breaks everything. Uyakwaphula yena. Be it an iron wall Noma ngabe kwakhiwe that ngensimbi. was holding you for many, Naku many lokhu years. kubambile iminyaka neminyaka. Jesu wente njani? What has Jesus done? Yonke le mivalo. Ukwaphule Yonke le konke. mivalo. All the Yonke yokes le are mivalo. broken. All the yokes are broken. Kungaba kuhlupheka wente njani Jesu? It's poverty. He has conquered it. It's been defeated. Hallelujah. Now I want us to sing Ngifuna ke bese this sithi song, sisho le ngoma. verse 4 and 5. Sihlabelele livesi laka 4 Hey. nelaka 5 Because they sang and left it in verse 3. ngoba bagcine ke kulele Here is sikhathi. verse 4, bazalwane. Nangu verse 4. Anikafiki la. They didn't sing this one. Benginigadzile, anikafiki la. I was looking forward to Eh, this. anikafiki la. Hallelujah. Because here, la, bazalwane, Hallelujah. the writer now says, Uthi ke lo mbhali he's speaking to us now. ukhuluma nathi. Here is hope. Uthi nali ke lithemba. Nali lithemba. Here is hope Leli themba leli and this hope that is lana talking about babantu is the basendvulo one that comes from our ancestors. lababambelela The one who kulo held on. lithemba This hope lelingaguquki. that never changes. Lithemba This hope lelingashintshi. never changes. Nali lelithemba. Here is the hope. Bentangani boPaula. How did they do He it? says nali lelithemba. He says, here is the hope. Bentangani How boStefano. did Stefani He do says this? nali He lelithemba. says, here is the hope. They had hope. Leli themba leli. They had trust in him. Beba nelithemba bakholelwa. The disciples, Bafundzi ke they lived when there was an active opposition against resurrection. Baphila ngesikhathi lapho bekumelene ke nekuvuka. There was a group of people, Bekunesicuku ke sebantfu scholars, labafundzile who opposed lebebamelene the teaching of back to life. Nekufundziswa ke kwekubuyiselwa empilweni. You and I, Wena ke nami no one is opposing us kude lomelene nathi about this one. ngalendzaba. Nalelithemba. Here is the hope. They were able to stay. They were able to state that uvukile, Bakhona ke kusho ukuthi he is alive, uvukile. he A has simple risen. message. Indzaba nje umlayeto lolula. A very simple. I lay with message. Yabona, lena 10 steps I not success. Ours. Who's got 10 steps kuya empumelelweni. 10 secrets. Timfihlakalo ke letilishumi. Keys. I want to give you keys. 5 keys Tikhiya to unlock ke your future. letisihlanu tekuthi uvule nalikusasa lakho. They had one message. Bebanemlayeto nje He has lowodwa. risen. Bathi uvukile. Uvukile. He has risen. Uvukile. Uvukile. He has Leli themba risen. likuphi? Where is the Uvukile. hope? The hope is in the resurrection. Njengelanga. Like the sun. Maybe singakafiki lapho. Before we reach that, Balibeka. Balibheka, sorry. they looked at it Seliphumela obala. As it came It was clear for to everyone everybody. to see. Hallelujah. Balibheka. They looked at it, Balibuka. they stared at it Balibuka njengelanga. like the sun. Yabona ilanga naliphumile ilanga. You see, when the sun rises, Naliphumile ilanga la. when the sun Laphuma has la. risen, Kude longasangaliboni mina. no one could say, "I haven't seen it, I didn't Yabo. behold it." Ngisho naliphumile kude emafu. Uyathi When ukuthi there noma is ungakaliboni no uyalifa. clouds, Seliphumile. you know the Azazi sun has maswati risen. lishisele emafini. And you say it is hot, but we can't see the sun. Njengelanga lona Like the leliphezulu. sun, which is up there, Ngoba Jesu, because our Jesus, he is the firstborn. Ulibo lokuqala. That's what the Bible says. Ngilokhu ke lokushiwo livi. He is the firstborn of death, Ulibo ke lokuqala of Jesu. Those who resurrected from the dead. Kulabo ke labavuswa ekufeni. What does that mean, bazalwane? Kushoni ke lokho? It means ukuthi usivulela indlela. It means he has opened the way Nanathi for us. We can sesingahamba. also walk Nanathi through. sesingakholwa. We can also Nanathi trust and believe. sesingambuka. We can behold Nanami him. sengaphakamisa lokwami. We can lift Ngithi uma whatever ngabe is wavuka ekufeni, If you have nalokwami risen from the dead, even kungavuswa. whatever is Uma affecting ngabe me can be uvukile, resurrected. If you have unaloku risen, my God, kungakuvusa whatever it kimi. is, you can Even my resurrect it hope. for me. Ngisho nelithemba lami qobo. Hallelujah. Oh, he's a firstborn Ulibo of lokuqala. those who've resurrected. Labo ke labavuswa. He's alive. Uyaphila. Uyaphila. He's alive. The last verse. Jesu Christ. Jesus Christ. So yini yalo? What is he? He is our hope. Ulithemba lethu. He is our hope. Guess what he comes with? Qambelela ke kusutanani. Uta nekuthula. He comes with peace. Nakunentfo lesihlupha tu lamhlabeni. If there is something Uva that's nemadoda troubling athi, us, even men, I want my wife to be my peace. Athi ngiyafuna ke kuthi umfati I want wami my abe kuthula husband to be kwami. my peace. Ngifisa ukuthi umyeni wami abe kuthula Angifuni, I kwami. want my home to be peaceful. Ngifisela ikhaya lami libe nekuthula. Angathi kukhona longakutsandzi kuthula. Is there anyone who doesn't like peace here? Every one of us want peace. Wonke wethu ke uyakufuna kuthula. Siyakufuna lokuthula. We all want peace. Lapha uthi Jesu usomhlabelela sikuceli uyasipha. And the writer says we don't even Utanako ask just for it. me. He just gives us for free. Bese uthi even our treasure Athi ke nefa lethu. ligcinwe kuye. It is in him. What is your treasure? Yini wena lokulifa lakho? What is your treasure? Yini lifa lakho? Is your treasure your children? Kambe ngabe lifa lakho bantu I want to abakho? encourage you today. Ngicela ke ukukhuthata, Ligcine kuye. Keep it in Christ. If your treasure is your child, Bangabe ke lifa lakho thatha lo ngumntwana mntwana wakho umise take this kubani? child and give him to, Because wagcinwa le ezulwini. because if he's beheld there, Nangu umuntu lakhuluma ngaye John ku John 10:10. What Johann Lathi refers to in Jesu, John the 10:10, thief has come makathi lisela litile to steal letela kutaweba to kill libulale and to destroy. Bese liyabhubhisa. Bagcinwa lele lifa But if lakho your treasure is lekuJesu. stored in heaven, No matter the tricks he tries on your life, akunendzaba ke maqhinga lawazamako, angeke akhone he kulithinta. cannot touch it. Hallelujah. Watibambela wena. But if you hold on to it yourself, You will come and say, utawuta ke uthi, I need prayer. Ngidzinga ke umkhuleko. Lokhu sokuphunyukile. This one has been taken Nalokhu away. sokuphunyukile. This one also. But when we take it to him, Kodwa ke masikumikisa uma kuye, sigcina lifa lethu ezulwini, if we take it to him, if we take our treasure to God, angeke lithintwe nalisela. Nobody will touch it. It doesn't matter what is coming for you, for your Akunendzaba life. yini ke lekulandzelako nalekuhlaselako. But angeke kuthintwe lapho. Nobody will touch it. Can we sing it for a minute? Please sing I've the given song. you context. Hallelujah. Sengishumayele bazalwane. I have already preached. Ngiyanifundzela nje livesi bese siyahamba. Jesus. I will read a Kulokhu. verse and then we will go. Because he is alive. He is alive. Uyaphila. He's alive. Uyaphila ke Jesu. He's alive. Uyaphila Jesu. We'll sing it with meaning. Sitayihlabela Understanding. ke, sesiyiqonda. This is what we are saying. Kuthi sithini. This is what has happened. Yini lena lesendakalele? Hallelujah. Hallelujah. Nandithemba labo abentulo. Hallelujah. Phalipheka selaphumobala nandithemba abentulo alipheka alipheka selaphumobala nandithemba nandithemba labo abentulo alipheka alipheka selaphumobala njengelanga njengelanga. Thina silubona loluthando lwakho, Jesu. Siyamazi yena. Jabulani, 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 abantwana beNkosi. Sinofakazi, thina silubona uthando lwakho, Yesu. Siyamazi yebo. Hayi bazalwane, siye phambili, thina siye phambili, yebo. Thina siyohola, oya oya oyingcwele, sizonqoba, thina siyohola, oya oyingcwele, oya oyingcwele, sizonqoba, hayi siyohola, hayi siyohola, thina siyohola. Hayi Nkosi, hayi ngoba uyu Kristu owanqoba, ayumnini kufa amahlula, yebo. Jesu wavuka ethuneni, Jesu wavuka ethuneni, imivalo yonke ayaphula, ayaphula kuye uKristu, kuye uKristu. Hayi, umnini kufa aye wamahlula. Jesu wavuka ethuneni, Jesu wavuka ethuneni, imivalo yonke ayaphula, ayaphula, wavuka ethuneni, Jesu wavuka, imivalo yonke ayaphula, ayaphula, wavuka ethuneni, Jesu yena yethu, Jesu yena yethu, imivalo yonke. Ithi nani themba, themba labantu, alipheka lona, selaphuma. Hayi, ithi nani themba, anguJesu, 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 alipheka ijeke lakhe, ijeke lakhe, ijeke lakhe, ibolokuba, ijeke lakhe, uJesu wethu, andithemba Hallelujah. Hallelujah. abethu lo balipheka selaphumo bala linjekelanga, linjekelanga eliphezulu obuJesu ulibo lokuqala nanti themba, nanti themba labethu lo alipheka, alipheka, balipheka, nalithemba, ulithemba Jesu, ulithemba Jesu, aphekeka, uyaphekeka, uyaphekeka, uyaphekeka. Lo alipheka selapho ngoba la ijeke lala Hallelujah. Aneli phezulu khanyisela bonke Jesu ulibo okugala. Hallelujah, Adithemba Adithemba nabethu lo themba lethu selaphuma. Hey. Selaphuma bana shala makhasaya. Hey, Adithemba Adithemba abethu lo phumile phumile libheke bhekani bhekani shala masaya Adithemba shata yela masaya alithemba lasethu vukile wena alibheka sela phungoba la injengelanga njengelanga Shalamasatha lamokhosaya iyondela mokhosiyane Jesu Jesu Jesu. Hey! Nandithemba Shalamokhosaya iyondela mokhose Nalithemba nalithemba Ithinali nathithemba Balipheka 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 Njengelanga Akhanyisa Jesu uyasikhanyisela uyabonakala yebo Shada bokhosethele Mesaya imandele bosa Njengelanga yebo Shathana bokhoseya imandele bokhosiyane Phakeme phakeme Jesu Akona njengawe ekho njengawe Jesu Oh shathala bokhoseya Hiyandele besika mamandele bosaya. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ah, Hallelujah. I want us to pray. I do not know what you want him to resurrect today, Angati-ke kutsi ufuna kuvuseleni namuhla. But resurrection power is here. Emandla-ke kuvuka khona. He can restore things in your life, Angabuyisela tintfo empilweni yakho. Things that have been lost. Tintfo-ke lesetilahlekile. He can restore them. Angatibuyisela. He can restore them. Angatibuyisela. Hope can return in your life. Lithemba-ke selingabuya empilweni yakho. You can live again. Ungaphila futhi. You can flourish again. Ungaphumelela futhi. The Holy Spirit is here. Khona moya ongcwele kule ndzawo. Not only does He lead us to meet Him Akasiholeli nje ukuthi in that sihlangabetane day when we will meet Him, ngalelo langa la uyohlangana but He naye wants to lead you today, khona. Uyafuna ke kuhlangabetana to nawe meet Him nanamuhla. Today, Uyafuna ke ukuthi nihlangane to nanamuhla. meet this resurrected Lord, Hlangana ke nale nkosi the resurrected levukile. King, Le nkosi ke levusiwe. The resurrected King. Nkosi levusiwe. You want Him to resurrect things in your life. Ufuna avuse lokutsite We want empilweni to pray yakho. with you. Cela kuthandaza nawe. We want to pray with you. Siyafuna ke kuthandaza You nawe. can come. Ungeta ke ngembili. Say, God, you will Utsi say to him. Nkosi, uthi kuye. You don't need to say it to anyone. You don't need to say it to anyone else, Awudzingi ke kukusho kunome bani. But to him. Kusho kuNkulunkulu. Vusa lokhu Nkosi kimi. Resurrect this, my Vusa Father. lokhu Nkosi kimi. Resurrect this on my Vusa behalf. nalokhu Nkosi kimi. Resurrect this, oh Maybe it's Father. relationship. Vusa Nkosi. Kungaba budlelwane. Resurrection Resurrect. power is here. Emandla ke ekuvuswa khona kulendzawo. God can restore. uNkulunkulu angakubuyisela. God wants to restore. uNkulunkulu uyafuna ukukubuyisela. God wants to resurrect. Uyafuna uNkulunkulu One, ukukuvusa. God wants to bring you back. Uyafuna uNkulunkulu ukukubuyisela When you were thriving, lapho ke bewuphumelela khona. when you were thriving for Him, Lapho bewuphumelela khona. God wants to restore you. Uyafuna uNkulunkulu God wants to ukukubuyisela. restore you. Ufuna ukukubuyisela. Broken things in your life. Naku ke lokuhlephukile empilweni The yakho. transformer wants to put it back. Nangu ke lokhona kugucula tintfo ufuna The potter ukukubuyisela. wants to put you Lona back. mbumbi ufuna ukukubuyisela. He wants to put you back. Uyafuna ukukubuyisela He wants to umbumbi. put it back. Ufuna kubuyisela netintfo. Things that have been stolen in your life. Naku ke lebekwetshiwe empilweni He yakho. wants to restore you. Ufuna ukukubuyisela. He wants to restore it. Ufuna ukukubuyisela In uNkulunkulu. this Resurrection Sunday. Ngelisontfo lakhe ke lekuvuka. Angendluli nje Let him not pass you by. without you being restored. Angakwendluli, He wants to angakakubuyisela. restore you. Ufuna ukukubuyisela. He wants to uNkulunkulu. restore you. Uyafuna ke He kukubuyisela. wants to restore you. Ufuna kukubuyisela. It is Him who restores. Nguye kuphela lobuyisela. It is Him who Nguye restores. lobuyisela. And when He restores, Lakabuyisela khona. things are restored back Tintfo vele tiyabuyela to where they tibe should njengoba be. betinjalo noma lokumele tibe. He won't do a half job. Angeke ente umsebenzi He will lophelela restore you endleleni. indeed. Utakubuyisela. He will restore you indeed. Utakubuyisela He uphelele. will restore you indeed. Utakubuyisela uphelele. This can be your moment. Kungaba ke litfuba You lakho can lelo. come and join. Ungeta nawe uhlanganyele. You can come and join. Ungeta ke uhlanganyele. Because the restorer is here. Ngoba lo lobuyiselako ukule The one ndzawo. who mends is here. Nangu ke lokhonako kubuyisela He wants to ukule ndzawo. restore. Ufuna kubuyisela. He wants to restore Ufuna you. ke kubuyisela. He wants to restore the joy of salvation. Ufuna kubuyisela ke injabulo yensindziso. You no longer feel joy in your heart. Awusakuva ke kujabula enhlitiyweni yakho. He wants to restore you. Uyafuna ke kukubuyisela. He wants to restore you. Ufuna kukubuyisela. Now coming to church is just a mandate that you need So to do uyeta nje sonveni ngoba out of kufanele. duty. He wants to restore. Ufuna kukubuyisela He uNkulunkulu wants to namuhla. restore you. Uyafuna He wants to kukubuyisela. restore you. Ufuna kukubuyisela. The restorer is here. Lombuyisela ukhona kulendzawo. The restorer is Lona here. lobuyiselako The kulendzawo. restorer is Lo here. lobuyiselako ukhona kulendzawo. You know your story. Uyayati ke indzaba yakho. You know what is happening in your Uyati life. kutsi kwentekani empilweni Only you and yakho. God knows. Nguwe naNkulunkulu kuphela But labatiko. today, Kepha nanamuhla the restorer, lona lobuyiselako the restorer, umbuyiseli the restorer, umbuyiseli the restorer. Umbuyiseli. We come in faith Sita ke ngekukholwa. To him. Sita kuye ngekukholwa. My God, my Father, Jesus, Jesus. Oh my God, the Ancient of Day, my Father, my God. Buyisela konke wena Nkosi. My Jesus, my God and my Father. Let's lift up our hands to Him. Phakamise tandla tetfu. Lift up our hands to Him Phakamise tandla. And believe Him. Simukholwe. Loko lofuna kubuyisele. Whatever it is you want restored. Loko lofuna kubuyisele. Whatever it is you want restored. He is doing it right now. Uyakwenta nje nyalo. He is doing right now. Ukwenta kubona lona mzuzu. Nkosi egameni lika Jesu Kristu naba abantwana bakho. Beta kuwe wena longahlula lutho. Beta kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele. Bagijimela kuleli themba. uNkulunkulu wethu ongcwele lalabukwa ngilabo labasenvulo. Balibheka njengelanga, my God and my Father, in the name of Jesus. And I pray, my Father, whatever it is that has been lost etimphilweni tabo, I pray for restoration. I pray for resurrection. I pray for restoring, oh God, in the name of Jesus. Wena Nkosi utawubuyisela neminyaka ledliwe sikhonyane, ngoba, my God and my Father, even time belongs to you. It is a resource that comes from you. And I pray, my God and my Father, that you may restore relationship, you may restore that which has been lost, you may restore health in the name of Jesus. Loko lokobuwe ngisathane kibo, ngiyathandaza egameni lika Jesu Kristu, my God and my Father, usilomhlabeleli nemnini kufa wanqotshwa in the name of Jesus. Thank you, Father, that you have come to give us life and life in its abundance in the name of Jesus. You are restoring, my God and my Father, in the name of Jesus. Whatever it has been broken, Father, for many years, but Lord, you are restoring it today in the name of Jesus. We receive it by faith, Lord, knowing also that there is absolutely nothing impossible with you. Thank you, my God and my Father, for what you are doing this morning. In the name of Jesus, we stand as witnesses, my Father, that God restores, that God repairs, that God renews, that God brings afresh. My God and my Father, I pray for freshness, fresh anointing, fresh oil, my Father, to flow upon them, fresh waters, my God, in the name of Jesus. Nkulunkulu ongcwele, lamandla akagelete lapho ngosafika khona, akalethe kuphila egameni likaJesu. My God and my Father, where there was stagnation, I now pray, my God and my Father, for growth in the name of Jesus. I now pray, my Father, for a turnaround in the name of Jesus. There's a change that is happening, a transformation that is happening in the name of Jesus, because you are making your waters flow in the name of Jesus. Holy Spirit, we thank you. We bless you in the name of Jesus. We look unto you, my God and my Father. We celebrate your goodness and your faithfulness, your mercy in the name of Jesus. Siyabonga Nkosi. Besingaphakamisa inhliziyo yethu kuwe. Nkosi, besibobani? Usibonga sithanza kangaka. Usihambele ngelisuku lelikhulu lokuvuswa kwaJesu, avuswe ngumoya engcwele, bese uthi Paula, lamandla lavusa Kristu Jesu kulabafile nathi akithi enda lokungetulu. Nkulunkulu wethu amandla, my God and my Father, thank you. We bless your name. We give you praise. Thank you for restoration. We thank you, Lord. We give you praise. Thank you, oh God, for shattering every brokenness in us and mending us back to you. We thank you, Father. We give you praise. We honor you in the name of Jesus, the Son of the living God, the risen King, the soon coming King, the only King who reigns forever, who is Lord. You are God alone. In the name of Jesus, we thank you. We bless you in Jesus' mighty name. Can we give him a big shout, a big hand of praise, Hallelujah. a big hand of praise? Thank you, Jesus. Come on, we need to rejoice. Hallelujah, hallelujah, We need to rejoice hallelujah. before the Lord. Hallelujah. We need to rejoice before our God. Hallelujah. We need to be excited before Him. Jesus, Celebrate His goodness. Celebrate His work. Celebrate Him. Celebrate Him. Celebrate Him. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. God bless you. Hallelujah. Hallelujah. Anginiphe naleli verse bese ngihlala phasi. I'll just give you and Let I me go share and sit. this verse and I be seated. Hallelujah. Isaiah 53 verse 10. Isaiah 53. The Bible says- verse ke 10. Lithi ke livi. But it was the Lord's good plan to crush him and cause him grief. Yet when his life is made an offering for sin, he will have many descendants. He will enjoy a long life, and the Lord's good plan will prosper in his hands. He was crushed beyond recognition. Jesus was crushed because of you and I. Wahlukunyetwa ke, ahlukunyetelwa wena nami. It was the will of God to bring freedom to you and I. Kwakuyintsandvo yaNkulunkulu ukuthi alethe inkululeko. That he saw it fit Wabona kufanele to crush ukuthi ke his only son. amhlukubete wakhe kuphela. That you and Ndvodzana. I Kuze kuthi wena nami can have life, singaba nempilo life in its abundance, sibe nayo ke ichichime. Overflowing life, Ichichime impilo. A rich life, Impilo ke lecebile. A satisfying life, Impilo leyenelisayo. The Zoe kind of life, Impilo ke leyenele lephelele. A God kind of life. Impilo ke lefana nana. This is the highest quality of life. Impilo ke lesecophelweni lelisetulu. Do not live Ungaphili nje. Below Uphile ke ngaphansi what Jesus has accomplished for you. Ngephansi kwanaku ke lo wakutfolelwa nguJesu Kristu. Amen. Hallelujah.